Bufang kaham tini hingke ani oroni simin blog chengi thangsinai mo ani pen 2 বছর খাতা paimani kesam kanja kya hingke amono top subna hinoi ekodi gi pekha top charge rok thangmano ta chumui kanja kya haino khiklai tonjang manslai ba subuina khe chumjak lakdi ba haini bagai subuina na hanai ko rigi paijak peno mo yakung kotma sei yakung kotma jat oko sugun tolani paina mane 150 টাকা খাইয়ে ও লামাবো হেঙ্গারো খে ফালিয়ে দিবা বেরে কুর্তি রক প্লাজো রক এই আমার আজাগানি পাইনা মানে সুকুন তলানি আমো 150 টাকা মারো পেন দাম কালাই কালাই kahama na aro tong kurti rok hangke 250 200 bahai rok ta ke nai tong ni do ang tabuk ranai amo rik mani sibelai dag bangai thangka orani simi surkani kenchi bani abo bugliya hamliya tam rajakai tabo hinggang kinar ni pat bai kesar ni pat raina bai kha ramani yagulo o je ukulung ni pat tong ya da abono norei buskang ni no hinggang ke gola rana ni bagai nar khatai kotabo gola ranai tang obai gola kenchi gola haike rijak omo naithok jago hingke bang obo na khata mane omo haike chumnani hinei rakhata ke ang asukta buhai korongya je rongmani no ang naroba kiha share khaina hinei tini kisa video khlaimani tabukhe yaktuk ranai ang ani chalano disturb khai tongo ke yaktuk rana baga ang kori no map khaina naita o jeri ni ramani aboni mote khaino yaktuk ni bo map nanai yaktuk no 7 inch khai rakha asuk tokolok khaya ani yaktuk kolok kamsili mag bago hingke ba oboke yaktuk half khaisinai ta hat kata buya gake ko 7 inch ke rikha ke yaktuk je lok sak ko rikha ang ani yaktuk tormani gake mane 5 6 rokai nongo gape nang rarani ba ko bai sumnani ba ko bai 7 ke na khata yango 7 hingke obo hingke kesarni map mane yaktuk ni kesarni ta tabo ang golani ranai golani parta o ani lailing to yada bara obono no kohoi ke duljak oboni no raina nai tai tong hada sari kri ke ba je tukra mukra sabong nango hane obono naragai ang toneri wo khibiyari bara rok no gai ko kajona banango ta tabo ko bahai somnani gola rok somna porke nabo nango haidiba buskang ni tara bai khata bo ukulung ni ranai ri ekdom kohoi ke duri dai to ni jak angmo kong rai man mani bukung kupung mani ekdom kogro ke saibeya hake tabukhe ukulung ni rai tongo ukulung ni gola ni bagai rabai kha tabuk subsinai baksa borok somnani muchung bhana suwi maya tongo gangke chesta khaike tam mai tong ba haidi ba hangke chesta khaidi dorok bo nogo achugui
bahike sup omarono YouTube naiye kaham mane follow khaidita bahike ranai bahike suke angnai bahike rake obahai nai omarono naidi noromo kahamake angbo agi man thayano YouTube ro nai angbo sirung manise ang asuk buhai kurang tong ya gai je ani bokhorong phaimanita abo baina ang subu ani kongrong bangsa bujia manangai tongana ang kongrai ni bagai kahawke se kok saibalia yang kom kolom ge fendi abo tongmaya fen tola tongha ge tibu kongrai bani to bugu yagri gede kufung jak norobonogo achugai hada ta tongdi mane obhai chesta rokhaita machine tongha ge to kono problem gori ani bagi machine gori furo bui bahike sup bahike ra oborno bangsa khel khaibare buiu machine gorang tongeni ba bodi oro thangai ani eri kaisa jagra suri sumeta ni tlangkha ge borok bahike sup tam khai oborno ang dai sirung bahai klai khata mane ani bukhawo sok tong mama iko man khata bukhawo jotori no muchungma tongha ge ngudegeda muchungma ni tongmani bangai no ang butiri kisa bisa ang subui chum drop sajong subui chum drop phano ang khlai mankha amsakai no belai se kai to ni hamani mankha tabo ang yak tuk subui tongo subai na ni naikha final long rok no rodon furungnai su moya ko nei nai di bahai ang jaka comment khai sana tapok di tabung hangke yak tuk no doloi subui renai yak tuk subai khangke kinar subai ke pas paikha ang kisa kotor khaino sup katang hangke ang ani ri rok belai tight mangai thangbai ka ani busak tor bani bagita dini chawo tongo hangke ba torya diba hangke haini bagai ri no obo sanong ga ang kisa kotor khaino sup ka bai ka chagya rok ngai thangna kiri jakata ani sat kabangma bahai rok ngai thangjak hangka ba ne busak bai fitting khai subui chagya rok ngai thango ke mokha kotma kha ketai rok kotma khai re kai ko ukulung rokom radi golong giling mane asukto golong giling ya obosoi khaino thik mane ang ni sai hajong ani comfortable angna jatkhe ang subuina manita hangke tinin bagani blog rok bom sunung sinai norok bahina jaka sadi tei paithago sanam sono ra ni channel lo subscribe khai tong hangke khlai klangni tei paithak jora naima bagai jotono na hambai malai phina buskang blog o.